frappe le corps enflé au choc des mâles cliquetis, d'insectes, de squelettes. Quel corps devenu son, la poussière vénéneuse, les crânes aux voûtes mercurielles bulbées, la face des rites. Branlés jusqu'à coller aux voûtes le mercure et le son des souffles, les vies boyaux debout. Aux voûtes collées en grappe, l'état des granges de feu, les salives instinctes, la voix et le noir de l'os. Comme sa cage cramée, la poudre et le corps, comme exploser du corps à l'urgence du sang, comme la chair des voûtes, le mercure des poulpes. Quand le larynx prend feu, gracile et blanc, et rouge musculeux, dans l'entrepôt de viande, sur les pierres des rites, dans les membranes du souffle, aux voûtes mercurielles, où s'est collée la peau, la première peinture. Car momie, nu, dieu de viande. La voix est le noir de l'os, comme infime poussière née de la nuit. Le larynx en pâtit, c'est l'or qui s'essuie la gueule à la planète rouge, comme au centre de combat. L'itinéraire velu que brûle le gaz de cri. Tu es terrain d'eau, noir, ouragan du sud des cieux. Certains êtres tambourinent aux cloisons des gargouilles, entravés de laine. Des cornues magnétisent le produit. L'os ne fournit plus que la poudre des corps. Le cri corrode la raison. La voix étreint le mal, étouffe la guenon du nerveux négatif. Chaque être se situe dans son champ, harpe mobile et couteau. Verticalement, animalement, l'ondulation approche ainsi la perfection de la mort. Couteau lent en lutte contre volume et massicot. Mitoyen, le mur mange le son. L'éructe le digère, mâche le son dans la glotte supérieure, l'étire dans le boyau central, perle debout. Tout est resté informel premier, tonnerre des canaux enchevêtrés, la nuit miraculeuse du serpent. Le son dévore le son, la voix charcutée étire ses migales, l'arc bleuté électrique se tend dans l'iris des fauves. Cela est venu comme un appareillage bourdonnant. Quand le ratage des corps s'évide et se rebiffe, la soif. Cela est venu comme un monstre hypomé volubilis dans le désert où se noie le singe, vieux plutonium. Gisant, ton regard percute le corps qui descend. Dans la langue infuse du corps qui descend. Où ton corps? Tu n'as plus ta langue. Au sein des abîmes, ta triple overdose durée. Ton membre transparent, derrière les limbes de la peau qui tiraille, les limites. Livre opaque de signes ivres. Morcelé dans le temps, la bête roule et croule, dessoulée. Des filaments blanchâtres filent au rotor des douves, sous les pontons, sous les cascades qui gèlent, qui meurtrissent la harde. Requiem pour enfants opulents, noirs de becs et de sang, acérés. Enfle la tête de deuil, perclus d'émissances incontrôlables. Au hasard des nuits, lorsque l'insomne pousse à la foudre, le hagard approche l'innommé éternel. Le fer accouche d'un rut,
La lente agonie des viscères macère une identité, grappille la face embourbée des cendres. Fenêtre cryogénique pleure, assemble ses dernières forces. Rouge par-dessus une crinière de feu. Le maudit éterne sa lampe dans la vrille des nerfs qui bourra l'instant de force. Oui. Allez. Dans un territoire agrandi par la forêt des meutes, d'insignifiants séismes ébranlent tout bas les calices des morts. Le cri, longue durée de la chasse outrancière, envenime les traits d'êtres noirs, sertis de boyaux, maculés de quartz, gavés de napalm. La horde sourd, sabots sur silex, allume des incendies, explose au toucher nu d'un granit, d'un diamant. La horde meugle enflamme les gaz d'os, des crânes si petits, des friables ossus, lactés de semences de lune. Nous avons vu quel orifice s'agrandissait de neige, dans le glas du glapir, la bête aux tristes peaux, s'enlevant de la nuit comme bribe femelle. Quel être incandescent enflé dans la dorure, catapulte de veine, avalant les forêts, pompant les sucs, musquant l'eau électrique.